Qui pourra sonder la tristesse qui noie un jeune et doux visage accompli par la joie? Qui pourra te comprendre, ô mystère des yeux, plus profond que la mer, plus vaste que les cieux? Lorsqu'un soupir se mêle à la harpe plaintive, lorsqu'un de longs cils noirs, une perle furtive, brille comme une larme et tombe et reparaît, lorsqu'un mâle contenu soulève d'un seul trait, sous un gorgerin d'or, un sein vierge qui tremble, au battement des sons et du cœur tout ensemble, sur lequel remonte un nuage vermeil, aurore de l'amour, chaste et brûlant éveil. La brune Soréa comprit que la nature n'avait pas de sanglots, pas de note assez pure, digne de terminer son hymne de douleur, et s'arrêta, laissant couler en paix ses pleurs. Goutte à goutte, ils tombaient de leur source divine, et quelques boucles sombres errant sur sa poitrine semblaient vouloir chercher et boire avidement ses pleurs d'amour, ignorés de l'amant. Sur de nombreux coussins où se perd l'arabesque, les yeux distraits tournés vers les murs tout à fresque, Saint Misis, au teint clair, au beau bras délié, s'abandonne, un jarret sous l'autre replié. Son corps est sinueux comme une souple plante, et s'il vient à bouger, sa gorge étincelante écarte des tissus le bout d'un globe dur. Quelle caresse aurait sa prunelle d'azur, mais ce n'est pas l'amour qui pèse sur sa tête. Ce qui fait s'abaisser dans une heure inquiète, comme un long vol d'oiseau au bord d'un lac le soir, ses sourcils, ce n'est pas un secret désespoir. Non, c'est l'ennui stagnant sur Memphis écrasé qui l'accable, et sa peau si fine et moins rosée, et son petit pied nu dans l'ombre par instant, hors du pagne la main s'éclaire en s'agitant. Quand Soréa se tue, ses mains encore errantes, pour un dernier appel sur les cordes vibrantes, d'une voix languissante, elle lui dit « Ma sœur, ne pense pas avoir dissipé ma torpeur. Non, tu l'as alourdi. Ah, Soréa, pardonne. Pour m'égayer plutôt, si tu veux être bonne, au lieu d'accords plaintifs pareils au bruit que font les vents mortels, le soir, dans un arbre profond, tu chanterais, ma sœur, quelques chansons bien folles, ou quelques airs de danse aux légères paroles qui me rendent les nerfs avec l'esprit joyeux. » Vers elle, Soréa ne leva pas les yeux. Rien ne semblait pouvoir troubler sa rêverie. L'insoucieuse fille alors, comme attendrie, regarda de nouveau cette sœur qui pleurait. « Aurais-je deviné, fit-elle, son secret? C'est l'amour qu'elle enferme et qui lui ronge l'âme. L'amour seul dans les yeux sait mettre autant de flammes. Pour l'embellir ainsi, l'amour seul dans la voix sait mêler la douleur et l'ivresse à la fois. Je le saurai bien vite. Ah, les charmantes poses que prit pour se lever l'enfant aux lèvres roses. À côté de sa sœur, elle s'en vint s'asseoir. Soréa demeurait pensive sans la voir, sans l'entendre, à son rêve intérieur fidèle. La cadette sourit, se pencha plus près d'elle et murmura tout bas ce seul mot. Tahiri. Comme un chevreau peureux et qui cherche un abri, Soréa, tressaillant ce nom tout entière, en trouble, se tourna vers celle qui, derrière, plongeait dans son regard un regard curieux. Rougissante de honte, elle baissa les yeux. « Je m'en doutais déjà, dit Samisis. Tu l'aimes? Et c'est assez longtemps vous cacher de vous-même. Tout à l'heure, il viendra, comme il fait chaque jour, et je prétends sur toi d'y tourner son amour. » Tu te trompes, ma sœur, dit Soréa, confuse, et je ne sais quel Dieu t'a conseillé ta ruse. Tu l'aimes, j'en suis sûr, et s'il vient aujourd'hui, il saura quel bonheur était là, près de lui. C'est toi seul qui l'aime, et que seul il appelle. Et quand donc à ses vœux te montras-tu rebelle? À quoi bon ces discours, ma sœur? Toi-même hier, ne me parlais-tu pas de son port libre et fier? N'as-tu pas, l'autre jour, ôté pour lui ton voile? Depuis qu'il t'aperçut, comme une blanche étoile,
par un beau soir, portant l'amphore au puits sacré, n'as-tu pas vu grandir l'amour qu'il t'a juré? D'où vient que sans raison ta bouche le renie? Je m'amusais de lui, voilà tout. L'insomnie n'a pas à mon chevet cloué son souvenir, comme au tien. Tu pâlis quand tu l'entends venir. J'y songe à peine, toi, tu pleures dans l'attente. Je te dis que c'est toi qui l'aimes. Et sous sa tente, c'est pour toi que genou il invoque Réa. Ce n'est pas pour aimer, moi, qu'Amon me créa. Si tu ne l'aimes pas, alors pourquoi ton trouble? Pourquoi cette rougeur si prompte qui redouble? Ses membres affaissés, ce muet embarras, pourquoi pleures-tu donc, si tu ne l'aimes pas? D'ailleurs, si tu dis vrai, si c'est moi qui l'adore, si c'est moi qu'aujourd'hui son désir cherche encore, moi, je ne l'aime pas. Et peut-être demain, dans l'ombre, sous la sienne, aura frémi ta main. Espère, ô Suréa, j'ai fait un autre rêve. Écoute, dans la pourpre, hier, près de la grève, au milieu de soldats, et leur chef à ses flancs, à son poing fort les traits de 4 chevaux blancs. Ramsès passait, debout sur son char qui rayonne. Dans un flot de poussière autour qui tourbillonne, son front mâle brillait sous la tiare d'or. Son regard souverain, en un splendide essor, sur la ville en rumeur et sur son peuple immense, s'abaissait plein d'orgueil, et pourtant de clémence. Il rencontra le mien, ô mystère inconnu. Dans l'éclair à mon cœur subitement venu, je blêmis. Et cloué à ma place, passive, je crus que s'avançait dans la lumière vive quelque fils de Réa, quelque Dieu tout-puissant. En moi ce souvenir est toujours renaissant. Le cortège passa, je l'admire sans cesse. Depuis lors, sur Réa, je connais la tristesse. Ah, le beau sort serait de réunir sur moi la puissance et l'amour de Ramsès, le grand roi, de régner sur celui qui règne sur la terre, de la servir lui-même ainsi qu'un tributaire, d'être reine et de voir les peuples assemblés, se courber sous mon souffle ainsi qu'un champ de blé.